Вторые, быстрее. Меняйте! Эй! Егор! Егор! Поймал её, не отдавай! Ширику закрываем.